Nag-exercise na naman si Utoy. Yan na tayo. Sige, sipa. Sipa, Utoy. Left. Sipa pa, Utoy. Sipa. Ay, nako. Left, kick. Right. Left, right. Left, right. Ay, galing manipa ni Utoy. Sige pa, Toy. Manipa ka pa. Yun naman, no. Galing, no. Yun, no. Left, right. Para siyang silukang. Galing ni Utoy. Nakanganga pa si Utoy. Sipa lang, Utoy. Exercise ni Utoy yan eh. Ang galing ha. Ang galing. Ang galing naman. Napagod si Utoy. Manipa ka na ulit, Toy. Yun naman, no. Yun, no. Nako. Ang galing manipa ni Utoy, oh. Sipa lang, Toy. Sipa. Toy, sipa na, Toy. Hindi na bumangon. Ayun, ayun. Ayun, ang galing, oh. Toy. Na-paralyze ka na, Toy. Sipa na, Toy. Sipa na. Yun, oh. Ang galing manipa ni Utoy, oh. Oh, oh, oh. Oh, nangangarate si Utoy, oh. Oh. Oh, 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 oh. Ang galing manipa ni Utoy, oh. Nako, nangati na. Nakatinampot ni Utoy.